Salama' melambi' lako kita. Shalom. Salama' sitammu mali' siman sidupa kaboro' lan kaboro'Na Puang. Sipatuki' ma'kurre sumanga' belanna tumba ia mamasena Puang lako kita massola nasang, anna urunganni ma'dinnomiki' untammui allo ba'ru sia sitammu ullendui Renungan Harian Toraya Jemaat Betlehem Tarakan lan te allo Senin, tanggala' 6 Februari taun 2023. Denno upa' anta tontong bang lan kasiumpuran sia lan passakkena Puang. Dolo jomai la umbasaki' ma'ondonganna la unnannungki' kada maserona Puang, maikomi siulu' ta massambayang. O Ambe'ki lan suruga, tu Ambe' sumpu mamase sia liu kaboro' lako kami anak-anakmi. Lan te melambi' totemo rampokan umpamadiongan penaangki sia kaleki, tukku menomba dio olo mala'bi'mi. Ungkurre sumanga' tu mintu' kaboro' sia pa'kamase tu tontong bang mikamaseangkan. Ondongpi sangbongi lendu'na tu panganta'mi lan kamammarangki angki ma'din millik marampa' lan te melambi' iate. Dolo dio mai la ussoyanangkan katuoangki, la umbasakan sura' madatummi, tu la mendadi sulo sia arrang lan te katuoan mikamaseangkan. Penaa masallo'mi kirannuan la urrondongkan. Lan sanganna Puangki Puang Yesu angki rampo mati olomi, o Ambe' mamase. Haleluya. Amin. Kadanna Puang diala lan mai Yesaya 29 angka 1 sae lako angka 8. Pangulu kada nakua Yerusalem narampoi parri' anna dirampanan. Kadanna Puang susite, upu' allona pantunuan pemalaran, pantunuan pemalaran tu tondok nanii Daud ma'banua. Pasita'papi sangtaun tu sangtaun, da'ito anna runduananni tu gau' allo kapuanna. Apa la kupakapu'duran tu pantunuan pemalaran. Attu iato, iatu tau la sumarro sia unnurruk, sia iatu Yerusalem la kupopantunuan pemalaran. Sia la saena' umpatama limbuiko, sia la umpalilingiko to manglio', sia la untananna' tambakuku unneako. Attu iato la sumuko diong mai posi' tana lambe', sia tang masero tu kadammu dirangi diong mai litak. Sia susi gamara bombo to mate ditambai tu gamarammu diong mai padang, sia iatu kadammu ma'kisi'-kisi' diong mai litak. Apa attu iato iatu uali budammu la susi barra'-barra', sia la susi ta'pian sisarombonan tu mintu'nato umpandasako. Iatu iannate ta'pa la dadi lan sangkappidian mata. Iatu Puangna mintu' ma'dandan maritik, la sae untunduiko guntu' sia lino', sia galugu kapua, sia talimpuru', sia bara' na api ma'kande pu'pu'. Attu iato mintu' bangsa tu urrarii pantunuan pemalaran, la sangtinti to tindo sia patiro mamma'. Iamo mintu' to ullaoi sia ullaoi tamba kukunna sia iatu mai to umpandasai. La susi to topo ma'tindo kumande, apa iake pana'dingi tang dia' bangsia. Ba'tu susi to ma'rang ma'tindo mangiru', apa iake pana'dingi inang longgo' sia ma'rang bangsia. Susi dukamoto tu mintu' bangsa nasirarian Sion. Amin. Iatu la mendadi garonto' pa'nannunganta, iamotu dikua tang dilambi' diukkunni. Dalam bahasa Indonesia, tidak terselami. Nenne' dadi belanna katirambanan sia tu'tun lako mabanda'na, te mai apa dadi sia ditingayoi, sae lako karerungan tu passakkena Puang Matua. Nenne'moki' ma'kada kumua upu' allota, sia sumpu sumandakta, ke butung tang dibelami gega', nai'pinni to mai kara-kara magasa. Sitonganna tae'ra anna pa'de len tu passakkena Puang Matua. Apa kita ri nenne' tang umpemaranga meloi. Iamoto da anta madommi' bang mentaloan sia ka'tu rannu. Den ulelean susite. Den misa' indo' la male lako misa' inan. Apa belanna kaundian sae lako, natampemi kappala'. Lendu'mo odongna penaanna, sia butung mekutanamo lako kalena kumua, "Mbai, tae' siaraka kasalangku?" Mukkun bangpa ma'kapussakan anna noni telponna umpokada kareba kumua, tobang tu anakna sia marassanmo diparakai dio rumah sakit. Nakua mannamo ussa'pa ara'na, maupa' natampena' kappala'. Ullendu'i te kadanna Puang Matua, dinai umpokadai kumua iatu Yerusalem la nalaoi wali, belanna ukungan dio mai Puang Matua. La ussa'dingan pa'di' tu tau iato mai sae lako butung tang nabelamo la ma'kada. Lan aya' 1 sae lako aya' 4 pa'basanta. Apa moi anna susi to, iatu ukunganna Puang Matua tae'ra to kumua la nabokoi Puang Matua. Sangadinna ukungan iato la nanai Puang ullendokanni. Manassa tang dilambi' tu nakuanna Puang Matua ullendokan taunna. Belanna katilendokan dio mai kalena napasituru' guntu' sia lino sia talimpuru'. La bu'tu iatu Puangna mintu' ma'dandan maritik la sae untunduiko guntu' sia lino sia galugu kapua sia talimpuru' sia bara'na, bara'na api ma'kande pu'pu'. Lan aya' ma'pennannanna pa'basanta nena. Iamoto siulu', sipatu'ki' la manappa' kumua naukung Puang Matua tu katangmekaolan. Apa ukungan iato nanai duka Puang Matua umpatiroangki' kumua sitonganna nakamaseiki' sia ia ullendokanki'. Puang umpassakkeki' sola nasang. Amin. Maikomi ta massambayang. Kitole tukku dio olo mala'bi'mi, o Ambe' mamase lan suruga. Ungkurre sumanga' kadammi tu mangka kirangi. Ma'rannuanangkan anna Penaa Masallo'mi tu la tontong umpamatoto'kan lan te ma'rupa-rupa a'gan katuoan. Ma'ondonganna Penaa Masallo'mi duka tu la tontong bang umpakatanakan sia la tontong umpabantangkan angki tontong manappa' kumua kaboro' sia mamasemi tontong bang ussaladankan lan te katuoan. Massambayangkan mati' olomi umpassambayangan tu mai kaunang maringan lentekmi lan te kombongan. Tuang pandita sisola majelis sia mintu' pengurus OIG. Kamu la tontong umpassakke anna tontong matutu sisola kamasorokan penaa unnangka'i te mai pa'kamayan lan kombongan. Ten duka to tu mai kaunan maringan lentekmi dio lu mintu' inan la umpadukanani, kamu duka la umpassakke. Massambayangkan umpassambayangan taummi lalanna te kombongan la diona lu mintu' inan umba-umba duka minimpa torroi. Iatu suang siulurangki lanna kamabandaran belanna mammaran mata, o Puang, kamasei sia pakatanai. Iatu lanna kamarammunan batang kale, la iatu diona lu rumah sakit, sia ia duka tu diona lu banua, kamu duka tontong la umpassakkei, ammi pamalekei. Iatu sangsiulurangki tu lan kaparannuan belanna ma'rupa-rupa pa'kamase lu dio mai kalemi, kamu duka la umpassakkei, angki tontong duka ungkanassai, kumua mintu'na pa'kamase belanna mamasemi. Ambe' mamase lan suruga, kipassambayangan duka tu tondokki sia to ma'parentaki. Rannuan ammi passakkei, anna tontong rapa' te tondok mikamaseangkan, na sangammi tontong la kipudi. Iamote tu pangandoki kiparampo mati' kalemi, umpotete anak kaboro'mi, tu mangka unnada'ikan massambayang susito nakua. O Ambe'ki dao suruga, kipalaku nadipakala'bi' tu sangammi. Anna patalo parentami, nadipa'poraiammi lan te lino susi dao suruga. Bengkan silasanna kikande allo iate, sia pa'dei sala budangki susi kami umpagarri' salana tu kasalan lako kaleki. Sia da' mielorangkan diroso, sangadinna rinding pala'kan dan arandankan deata bulituk. Belanna kamu tu unnampui parenta, sia kapaan, sia kamala'biran sae lakona. Amin. Rampo indemoto tu kasipulunganta lan te allo iate, salama' unnolai allo pa'kamasena Puang, Puang umpassakkeki' sola nasang. Shalom.